Kabata mwa dia mvita tunganyi. Kabata mwa dia mvita wakaseba awo bakamwelene munda kuri mabutu wa diasa mwasa yeye mwene Kongo mujima mm -hmm. Kabata mwasa nuzubu. Twasakidila kudi bana betu bonso batulonda nutulonda mu bulaba bujima ni njilolu ni mujinda tudi banunanga donga mwetu mwa kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi ni chola wenu kaibunena kaibula tuke banu ni kwetu kumweka haku kwetu kutanta tumanya mianda ya kwetu mianda ya kala tuibaka kwetu tulongolola kwetu nankulelu tututungunuka ni chena bwalu chetu cha bakulumpa anyi bantu babaheta makuta ni bachidi makuta bafu badia ni bantu bafu basoma ni bantu lelo nchito wa chibiji twasakidila mundu batubikila tufuba kwa bantu bakwa moi katika tufuba kwa bantu bakwa moi to tufuba manyi ni tukumbaja anyi nutubikila tukumbaja tunela twasakidila ndongamu ufumu abanya kuti bana betu bonso batu batulonda ni batu batulonda to kaji kanu humoyo bwanyi tutwenza bintu ebi mundu tatu lwa katwi muntu tutwambulisha to twenza bwanyi kwetu kakushimini twetu anu binjila bisamba bigwa byenda bitu banda makaye kibwalukai twamini twakula kukabichi twa chibichi tunwambila bantu babenza malu mashala chimwenenu ni bavuni jinanga balu lelo jinanga jina kokutu lelo chikachela chenza bu challenge bwani mema njini makuta yege ni makuta to yeya mimpa kenga mema nkalanga yanyi. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Tuka basomba tunuloma bwani nulekesha bana mitoi nubambira wabatelesha mianda ya kwetu bwalu mbimpa tubimanya tutubanga ni mukulumpa kalolo mwana bute kalolo mwana buta titokwa chenda mumovu mukwata mulimu wa diama muri tungemu mwasanzugu minena ya kulalika bantu ilimo mutoni lelweyo chitu tutulile cyane cyane bana baturi bashala nabo kibari baenda bahana bintu abi hotel tourist uri mu manya aho uvumwende ye ndumwana bakari bahana kumpala konso ko bana bashanda mbala milix mbala milix mukongo wandeka mu moka bili uri mwasansubu habeni chiwabo mwabudi musombela. Mwasa hotele minene mikuabu mikashala ni kuluseke lua Katanga kudi mufuila. Mukeba kafuka nganyi? Mukeba kafuka ki bamua badi benza tshimenga tshia Mbuji-Mayi, ki badi basa nzanzanza nzubu ya kulala. Hotele Mukeba kafuka abituangana ni ku mairie wa Mbuji-Mayi. Tatu Tshilombo wa wa IZB. Uvua kala gerant wa banque wa IZB, Union Zairoise de Banque. Tshilombo wa Nshimba kadi hajikiji midimu kushale ngenda mushinga mo bavua bule tshiahu tshinene tshia Steverink ku mayi ne udi muenza mudimu wa madimi manene we muye ku Ndomba muaba munene wa bungi udi kudi Tshilombo wa IZB. Kadi Tshivuadi Mansanga wa Kayuka. Tubikile ne Maître Tshivuadi. Abu ki bavua mu malu a construction. Wende mudimu ne bona wa kwasa kuhana, kwasa kuhana, kwasa kuhana. Kabata mwadia mvita tunganyi? Kabata mwadia mvita wakaseba au bakamwele ni mwenda iguru mabutu wa dasa. Mwasa yeye mweni Kongo mujimu. Kabata mwasa nuzu. Bari kuchinsansa mbamanya, mu rond point wa hatu mu université. Mudibushe mwaba uzu munene udi polyclinique. Alain Kaseba wa Kabata tukwela heba moi ni jiku jenu Johnson Jijima na sha mwana kweba Naomi Ngalula, hein, ya Ngalula. Ikela kulonda ba Kim Kardashian, ba Beyoncé, kala nulonda malwa kwetu ni chola wenu. Kaibune na kaibula, hein, ba kutoka kushimini to. Bana bigala ba kula chiluba na sha ba kula anglais français. Kakona bwaluto. Chiluba nchimpa kabichi. Kayemba mukangala. Usumba mumanye bimpa umwa uri mushia chilala benyi chiri kali chikali chanda mwana luhitadi uri bibina mpindini kumukangala. Kali micha bukala la mika nganyi. Mika kita twendo wa bajukile ba mpindiyo Silvo Mabanga. Mwanetu wa Chenampiana. Kazaji wa michao. Karifu mukolela ni midimu yende kulusekelo wa miso misanga yabo kwa kalonje kumukongo. Vumusumbi wa mabumunena kikuva batujili kuva bakasumba mabobina babunyi bumudiri munye kazari musampa munye ko muntu wa basanga na kuchaba ngo muntu vo bobo kwata bina mabobina vulekesho vonyei mikao chiriho udiho ni moyi Chiri ni moyi. Tela PDG Siva Mabanga moyi bwalo mwanga tano bikajilu bya tao bya kusoma ni bantu. Uje mumo wa bansonga luma anyi bena makuta baji mwenye mulo mumbujimayi bigengela Siva Mabanga mwakijila kwenda kusani site balamba bimba misambu mwambu ikasala wela kasala bienza disankasi, hein, kabela babunyu tokuka yewu ebe jaba Norbert Luza umbamanya atubalo kumbujimayi anu Siva Mabanga twakijila bantu baka ndi muchisalu kadi Siva Mabanga utusoma ni bantu ujani bantu kazaji wa micha buli patron du cinquantenaire Bushala Bwamba tukwela twasegidila tutuke ba bintu bya nangu, hein, tatu ebu ujani bantu wewe kuyufita, hein, tatu ebu soma ni bantu wewe wani to mema mwabe chitu soma ni bantu to babangela poison, poison to nangu Muswamba de m'a donné moi kaseka. Muswamba Alwe museme na bwiba miko. Muswamba mwa kaseka mumu wa kubaka juba chitembelu. Kajumwenda mushinga mushia makazenda manena masa aku mukomino wa moya ku chisalu chabo kwa danga aturi toamba zambi wa komwanga tadi bintu bidi ko ku bwalu wa mubisheni bana bende bakari bakola bandi bakwata muri moyo. Chabushwa twela mwanenda mukwa tuko États-Unis tumwela moyi. Utu tulonda henda kumpara kwa ye kufa tutubayikila nenda ungamina chola wanyi muji muji wenza muji mune na Zambia kukwachisha kwambulisha wabendo vuntu binetima kutawangaisha ba orphelin anyi bana banshia wamani tujinjinga jani kwetu kushintuluka twambulisha president Felix kaji ja mwa kaseka ufwa nyakumajilwenda sangana bantu babalo kuminu kusimiseko majilu mani na fukuchi sansa kaji kumbushi mai anu basiva akibamvu nabu kumajilu basiva mabanga baluba bienza ni hafu yi bana ba bonso banji kuye ku Lubumbashi bantu kenenda ku Kinshasa halu kuluba kunyibenda ni bakwabo bantu bakala mu bantu babu Chimanga Thomas Chimanga Thomas kita twende wakalonje maison kopo. Eu vou ngenda mushinga mbane kubisikelo nganda shika kufika tono mwetu munemu. Ki lumue luhangu ludi kulu kudi muakasakidi lua Samakaza MC Sims. Uvua kua Tshimanga Thomas. Ah. Tshizambala an Tshizambala. Tshizambala ku luseke lua muena ditu aba mbakulumpe bakakolesha mu diulu dia mashinyi. Kuvua mashinyi bayindila a Tshinzambala ambula bantu Mbuji-Mayi muena ditu. Super Kabachi. Kabachi awu ku Lukalaba. Awu kivua champion mu tumashinyi tua tukese tua tupike tupike ne tumbele. Uvua henda mu tusumba tunya tunya mais uvua uvuluka wambuluisha bantu. Tshibuka nganyi? Tshibuka commerçant munene ku luseke lua Lukalaba, muishiya bana benda badi benda ne mushinga. Udi manya mamu mukuabu badi babikila ne kateta ka diminu muanende. Nanku badi mu ditunga emu benda mushinga bikale bakunelela mu malu a transport. Senda. Senda muana. Senda muana. Luseke lua muene ditu. Uvua ne busheri bunene, uvua kabidi mu transport bualu uvua ne bisi yambula bantu. Mbujimayi muene ditu, muene ditu Mbujimayi. Kadi Mfunyi Kalala nganyi? Mfunyi Kalala kudi muleja bantu mua kuhana nsabanga. Awu uvua importateur munene wa nsabanga, bukua nsabanga bonso. Muyukila wakampisha manene, tuta ku Tshinsansa, ufila ku Neko. Poi Tshipanda. Uvua yeye ku Tshilenga, uvua mu transport. Lelu wewe mumana ku Tshilenga, ukadi kuya nu makalu, ukadi kuya nu ntukutuku. Kakuena kabidi muntu wela meji bua kuela mashinyi. Wewe mwana mashinyi adi aya ku Tshilenga, wewe mbuela munu mwana luhatu kana wamuhandika. Tshibalabala François. Tshibalabala François, Tshibalabala Mbombo wa Kamana, uvua yeya ku luseke lua Simis, au uvua musumbishi wa biamu, pièces de rechange. Kadi ani mututamba bua bana, miaba yonso wenzela mudimu ikala mihana kudi bana. Château Briand. Château Briand. Briand, au uvua ni muaba wa kuya kahitshishila lutetu, muaba wa kuya kasomba kunoko kavere katalala. Kadi mukulumpa mukendi pano. Mukendi pano ki mukulumpa muine ku mishinga, ki babanjile mishinga. Bumwene mudimu wa miba, umu kuimu omu kubanga mushinga. Bobu kudisangisha ni batatu nkolongo ndekedi bobu kutuka kanangana mwisha mpango ende muntu nge mukabu kabu ni uri ni bana bulabe bujima ndimanye ni utumwana bamwe bakubikila ku luseke lwa kumbu. Kuswisa mukulumpa pano wabenda utu tubikila ujiwekesha bwalo kutubanga bantu bamanye hanji kumputu chema wakubikila kachola to. Kadi wabenda muntu mugolo kubijimu ukubikila tuyikila ala mutu ba mama dumpo londu tubikilangana nabo. Katutu wa moi PDG Chic Trésor 001 Kapongo wetu cha mushinga moi bunyi wa mangutano baeta bunenu benza shamadimi ya manene mwenjibe kato tujilanzala kukasai to. Nzambi vumunu eshama kuta ni nuchiji nao kaji katubengi bonso kasai to ela imenshi bwanyi twanji tuheta chakuja kukasai twetu wauta chakuja kukasai maruma kwa buna londa Kalo bantu nganyi. Kalo bantu ngenda mushinga wakala uvuenda nkusimsako. Mpango yonso bahanyina kuri bana. Wakaya kenza ni malimi manene kuluseka lwa lusambu utumusha maboko ntwa kuchina manyi bana ndi bakari bahana kabi. Ni adi kalanga na koko. Matulu Simon. Matulu Simon eyo kiumo wakuba basi maybe ajilala kuenda uchiri kutona lelo kiwiri mwabo digara mwene wa mashinya ya kulusambu. Chidi wakafwa mututa waluvu mwini depes mututa kuri binemper kufa mututa. Bushuwanyi. Kadi kabeyanka shama nganyi. Kabeyanka shama vungenda mushinga wakale. Vukuditu vumunemo kushale mwene chididi vumu komite central ni wakashala kabili mfumo munene wakabukulu wa misomo misanga ya mwana wa mkwa Kalonji. Pano Sylvain. Pano Sylvain kiumwa wakasa nzubu wa chendelo kulu nzubu wa uri honelelo mutana ni posto wetu wa Mbujimayi ukarimu yo kwa maweja me wakasha bana ni mamu bariho batamba kusoma kwa masanga mwana mwene Amerika. Mukeba garage moderne. Mukeba garage moderne igari kayiko kweyi wa muntu chaba weni garage nzubu mwimpo mwa garage kuluseka lwa kusalongo. Na bantu aba chituri tubatedele nchinyi bari baya ni bakasi bari bashala. Mbokuleze ni bavobelanga naka bakwatangana kabaye bashinga ni bumvu ni mukwabu wa hangirito. Bambulushanga bwana kasai ketu kasankeleka ya kumpale. Chitulomba bine mpindiyo. Bari kabaye bari ni bantu aba kubibi kudanu ni shemesha. Yemu mushishemesha ko kumajilu na shemu filampale. Banyenga bakwabo. Mashinyi ne a mfulanga yanyi banyenga mpangu to tangilayi Mbujimayi mudi wenda ushalemu. Twasakidila kudi bana betu bonso batulonda. Mvu muyikila ni mukulumpa mukuabu wa benda kuangata diba umbikila twetu kuyikila wamani lelu tshiolo dia wamani bakulumpa kimbasa kutuambuluisha to. Bua tshinyi? Bantu ba bungi mbambuluisha bantu. Kadi adi bantu abahita makuta bashala bije ba concurrent. Umumvu. Udi mumwenza chikampanda. Jimvuluka mwanetu mukuabu Silva Mabanga ungambila ni mema lelo eme mweta bilumbu ni ogilunga chivuila ADC. Nansha wewe muno kumujana kunji. Nyingo lekela bwalwa bwa chinyi. Bwa chinyi jwamba nao. Mulimu mwenza chiliachi. Mumusaka mulimu wa mukari ukwata mulimu ni lelwa. Silva Mabanga uvuenza mulimu ni ADC? Uvuenza mulimu ni ADC. Washitera munene wa ADC. Bantu bonso mbamanyi bwalwa muri tunge. Kibwalukai tutundulo mabwani ikalai nujani bantu. Kanu choki to. Bienza bumema hanji nkenga. Bantu bangambulushi. Mpeta million ani mpeta milliard ngasa mezu. Shalanta mo shalanka sham. Ngamba ni ngafiki to. Bintu abijikoko. Lelo bakulumpa baba jila bwani bana bakaba heta makuta bajishia ba concurrent netu. Shala chenza bu challenge. Minga misango bidi bakala nyo bakulumpa bigala henu babi. Mona munje meme yakananga mukashani mukwawo. Wehebu kananga mukashao ulikala uye yakananga kachola bwa chini. Mema kijini makuta moita chola. Pia mungu bintu yanyu mema ngabyumva. Chakukunemeka to? Vya sege wamonyi bwani ye wa hichi Yesu, wa hichi Nzambi. Bimpa buta bunemeka mpanda, panda unemeka buta. Tonto kala mai tutukela moi ku France, Agatha Mulumba, twasakijila bwa uli mutu lwa chalelu wamani mutelo fuma ku États-Unis chola enza na émission. Tatu kajima twambila aku bana ba baji mumanya batu basomba habo ni bantu baje ba mumanya. Baka heba musomba nabo batu mune njisanga. Wali kujibana bakwabo. Tatu ndo tusoma ni bantu kajiyeyo jane moi tous français mitabunyi. To kudenu bana bari basomba ni bantu batatu. Makutele bana bomudi ba Gustavo Kakulu. Bana ba Kakulu. Basomba bempe ni bantu bari kula bujim. Ni makutele bana mudi ba Vantraska. Basomba ni bantu basomba bimpa. Turi makutela bana bomuli ngateri ba Chibuk. Chibuk ni bana bani tunga tusoma na bimpa. Chitu tujingeni balama ni bintu chilumbu chadi hana bintu kuhana mpango kuhana ni mabwava ya fondation kichituri tubenga. Vuluka JC Changala. JC Changala Vuluka Philippe Changala wa Matukons Nansha Théo Kabongo les Canadiens impeccables. Jacques Kalumbo, bantu basomani bantu, umona mwanyi mwabeu, bantu amamanya kusomba, bushala bwamba kasajwa wa michabo, awa mbilele bien. Muntu tumweza bwanyi barbecue, barbecue tutubika barbecue, aheta mushinga mukasai, anya aheta mushinga mumbujimai, siba banga tugela twasakijila bana bakulu papa kwa mama kadikona mutela we trafa bwa chini, we trafa su ba mutela, oski bavani ndege vyambula bantu. Ashwidi kutowanyu uyan kulwendu uye kuye kufuta. Mutele kateni bango mutele ta. Nuvuba tulomba bwani nkeba ko kuma photo abantu abo nuleja nabo ani nuleja bijibubenza réalisation yabo tutata mume natukeba mushindo wakunuleja kadi bakwabo kabele bita bato wamanya bana betu unibana haji wangate chinji jimbe wamanya uleja wato papa wanyi baba lokumbwelela baba lokunyiba ebuloji bantu babunyi baba bajisoko kabikola baka tutenda tutata babita banituleja baba benga katwa kuleja to bwalo simuluba utuni wenda mushindo wakumvwa malu uliba wamba a ye wamba b o cholovu mama cholovu mukuhenda henda chola kai mukuhenda to twasakijila José Mpanda Kabangu recherche scientifique merci Freddy Kabula Camp Hotel mbuyo bilonda banjo chendelela mukojila tukwela moyi tatu Andre twafikundekelu alwe nchikwabo cha kwamba chana bavuluka nobwani turi twenza ngoma yo mulutatu kala bavuluka bamanyeni kwetu kakujibinyi chabushwa nibumva mamitoi katwe mushindo wa kunyema to. Ku Mbujimayi udi ulomba muntu luse ne ngenze ko ndongamu, ukuambila anu bikuabu, wamba anu biende bikuabu. Nanku katuena tshia tuetu kuamba to, ki mudi kuetu mutu batulela developement tutukeba au enza bintu ebi mu lutatu. Bantu badi ani makuta si basomba nawo bamba chola chola blague eh? Mais je ne blague pas. Enza bwanyi dina dieba heba dishala bakumanye bwanyi utu wenza balu kampanda balu kansanga kabakumanyi mu bubi to. Ha? George Mukuna Mputu kabakumanyi mu bubi to, bakumanye mu malu mimpa. Nansha mutu muluba kayi witaba to, muluba utu ntshibengu eh? Kadi kutshoki to, enza wewe ambuluisha bantu. Ba Mamadou Mpolondo. Ah, Mamadou Mpolondo. Mbile kwa Allemagne. Ah, Manye ni yeye bavua ni menzo lukusa. Eh. Yeye wakenza kipa kumpala wa bafuta ba joueur bikala ni nzubu basomba. Oh. Bavuluka ha mwa kwata muri mwa kuneku. Ekipa mwina wa menzo lukusa kwa dini lika dijimina. Ba Mamadou Mpolondo bavuluka. Ah, twasakidila mianda nya bunyi nujabonaye nutumina bana bitoko wa émission wetu wa Tshiluba wa kwetu. Kanu bianga chimububi to, kanu anga chikoku mububi to, hadi mena makwabo ya nututumina tukumbasha ngondu ngwa ba mamu kibaru kanu dibamona kudi mahuhila hanyi mahanyi twasakidila nshala ya biakana. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel. Le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Dikenga dia nsoku ku monji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia mwene mibale ndisanka dia bashomere ni twafwanyanganyi nabo. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ni bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia mwana mwena Kasai ndisanka dia bukwa bisamba. Dikenga dia kerezere mu dijimba ndisanka dia batrafika mu comptoir. Binsonji bya bene misambu mu kwimbalelu ndisanka dia bapasteur. Disamba dindi naji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombokele kumbelu ngisanga dia baloji muchandani yeki mwanji kukenga dikoba kudikoba muntu ne atula byonso bilinabi bakusungila moyo wenu.